Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Blue Motor Channel. Kali ini kita mau merakit Satria Hiu ya, sampai menyala. Ini ceritanya habis restorasi lur ya, udah direpain semua. Rangka-rangkanya cuman yang belum bodinya aja ya. Sama bak mesinnya juga belum. Pertama kita pasang armnya dulu ya. Kasih tali. Lanjut bagian atas. Itu kurang ya. Buat yang roda depan. Kita pasang dulu bosnya ya. Kaki kunci 14. Ya. Lanjut pindah ke bagian belakang.
kunci 14 ya. Kunci 12. Duduk, duduk. Ambil bubuknya. Oke, T10.
lagi, dia dapat dudukan pun stabil lur ya. Ini. Sambil ditahan ya. Jangan digigit nah. Kotor yang rumah. Kencengin pol. Ini pasang dulu ya. Kita pasang kabel bunyinya ya. Di belakang dulu ya.
No, no, no. No, no. Tumeng, tumeng. Alam, Meng. Alam. Kalau dikasih juga tetap aja sih. Jangan dimakan. Nggak boleh dimakan. Ini kita sambung aku dulu ya. Ini asal nyala dulu ya Lur ya, nanti kalau nyala baru dirapiin kembali. Kalau juga kita isi dari sampingnya. No, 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 no. Isi bensinnya. Ini buat sementara aja Lur ya, asal nyala aja dulu, nanti disolder kalau benerannya. Sekarang kita coba nyalain ya. Ya sudah berhasil menyala. Nanti pasang bodinya lanjut ke part 3 ya. Sudah sebagian ya. Terima kasih sudah nonton videonya. Jangan lupa like, komen, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.